Pan fyddaf yn hun, rydw I eisiau bod yn gyfodr, Gwyddonydd, seren bop, meddyg. cogydd. Dwi'n meddwl bod gan bob plentyn a pherson ifanc ym Merthyr Tydfil ddyheadau a disgwyliadau uchel. Credaf y dylent a chi bod y gorau y gallant bod. Byddai hynny'n olygu llwyddiant I bob plentyn. Gellid gwneud hyn trwy sicrhau bod pawb yn gallu cyrchu y cyfleoedd a'r ysgol o'r ansawdd uchaf. A bod digon o gefnogaeth ac anogaeth I ni fod y gorau y gall yn fod. A dyna yw swydd yr athro. Na, mae gan lawer o bobl rôl I sicrhau ein bod ni'n cael addysg dda. Felly, mae hynny'n golygu ysgolion, colegau, ffrindiau a theulu. Ydy, mae hynny'n iawn. A pheidiwch ag anghofio ei fod hefyd yn golygu busnesau, gwasanaethau cyhoeddus, y gymuned leol, pawb. A dyma pwrpas y cynllun 5 mlynedd ynghylch codi dyheadau a chodi safonau. Ydy, fe'i gelwir yn strategaeth ac mae ganddo 5 nod allweddol I sicrhau bod pob plentyn a pherson ifanc ym Merthyr Tydfil yn cael profiad dysgu. Mae hefyd yn sicrhau bod yr holl grwpiau yn chwarae ran yn ein profiadau. Fe glywsom y bydd y strategaeth yn cyfnogi ysgolion, cymunedau a phobl ifanc I symud ymlaen yn llwyddiannus o bandemig Covid-19. Felly, mewn gwirionedd, mae'n ymwneud a phawb yn gweithio gyda'n gilydd I roi'r dechrau gorau mewn bywyd I bob un ohonom. Felly, a ddylen ni ddweud wrth bobl, byd addysg, chwaraewch eich rhan. Yn union, a phan fyddwn ni'n